iwa takau ta, hai iwa takau to, tia makai, ui ta mea, mea, mea mai ole no e ko e mea ti ano makahiti e. A tō mama, awa. E, tana mai nei. Ai, au ai mai, e ola ale, ale mi ai a inu la au. Mahalo e. ia no tōna ola kino, mai te ino o ia. Ah, mahalo nui no. Oh, mai te ino i kena mea mahapoe oi. Ah, mahalo. Ana kono, lau tuni ana kena mea. Kana papa na e tala, kana ha pa marima makaiti i hala. Mai te ino ke nā. Ia te i te ta aina mahape mai. Ah. Ano nui ro te upo e tino ni hau. Te poe ti ai to mero wari. E. Oi, ua tomo tā poe tiro. Wow. O ale, ai a kei pile. Ai, to mia, to mia i roko rire. Pa ti, kei hapa meno, kei, kei mama ama, kei, kei papa ama, a kei me mātou, e, mātou kamali ino, e, kamali Uh, kei poe kamali ua hala, kei poe kamali e nui nei nei ki a aina nei. Uh, kei poe kamali i, me i nuna Kaliponi. O, o meto e, o meto e i nuna o ala i e, o e noho nei. O, o lua weno o Wayne mi hoi mei. Ai, mau, mau amna a kei Wayne oi nei nei no e, i nanakuli oi e noho nei. E. Ia no me tana po o hana. A wo hoi ana mi o a i te makaiti o nei. E. E mi o noho me oi ai. Me ri noho i lauri riri no. A a ui aku me kai me kai titi mani nei a. A mi ma ui. Noi me a mi noho i tia i hale nei. I nei nei ko tua i ala ua. Na tana tane o mate. E. E. A pua ka mani i Paolo i nunui, la ko pulo i nuna i Kaleponi. Ke ala ko mei te ino. Mei te ino la ko no kia mai. Mei te ino. Ai, mei te ino la ko. Kaleponi. Ai. Ta mōpuna. Ka mani mōpuna. Mōpuna tau. Ai. E mōpuna tau e, e rima, e rima mōpuna. E hā ke te tāni, e, e ihala, e, e koru ki mahine. Tai, tai mahine. Nā tā, tā wiki te tāne no. A tau keiti mahine hopero, o tane keiti tane, o ia mea pani tan mea uh, the USA volleyball. Oh. Aha. A ai o ino no ala i ale mi lau i lau nei tona tona ino o Kaleo. I nei nei pa ai ia eri kare. Ai he mi lau nei o lau to o ia me tona taine. Lau i le mi lau nei kōtua i ta me ta halepure. E. Halepure me te halepure nei i nuno ala i Kaleponi. No i mi te po i a lākou e mi lākou i lau nei kōtua ai. Ah, lau hoi ana nei ke a makeiti no i hou no lau i me i, i Kaleponi. A pea, pea tau tō hana. Ai, hana. Mani mei te i awale. Mani, a, mei te ino ai di tau e. O, o, o. E, e rua tain, a tahi mo opuna, mei te keiki mua. E, e. A tahi no mari tia makaiti, o ko Peperuari. Oh, mai te. Ke, o te mea e rua, ano makato i te mare, ano ka mama. Ono i toro Uh, oh. Ono toro. It's 12 o'clock. Oh. Mahalo. No. Mahalo. A te ero ta kato live e holo nei. Tongarua koe te manao. Loa ke tei pi malalo no iho i te me a chat. O te, o, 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 ai, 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 ai. Tomi mari, tomi mari ka ti tere mea. A ole. ʻAʻole. ʻAʻole tomi ʻana e wio wale nō. Ua ua te kohe ma pe pio mai. Ah. No, no, ua pike te pio. Nā wano ia ʻoukou. E ua a me te me te mea na kai na kai titi mano e tomi te me i loko nei. Ua alo te ana mea nei e. Kere pona lawa loa no te rā, kei mana no. Tutui nā rā, a pau a maopopo a wela ko hala kula. Ui, ai paha kekahi e nānā ana mākaukau no ka ʻai kolekole, no laila mai poina kiʻi kā ʻoukou mea ʻai, a loaʻa iaʻu ka ʻai kēia kakahiaka, aia wau e hālāwai ana ma kēia ʻano Zoom, a lohe wau i ke kīkēkē ma ka ʻīpuka, ʻaʻole wau i nānā, ke wehe ʻia, a loaʻa nō kēia mea o ka ʻai na kekahi i waiho ma kaʻu ma koʻu hale, akā ʻaʻole wau ʻike na wai i hāʻawi mai iaʻu kēia mea ʻai, kēia ʻai pehea lā na kekahi hoa noho, kekahi hoa, a nui kuʻu mahalo, kuʻu mahalo iā ʻoukou a pau no ka no kēia mea, kēia makana nei. A no laila, inā loaʻa iā ʻoe ka ʻai, loaʻa paha ke kanawika, a ʻaʻole wau ʻike, um, he aha ka lā ka mea i loaʻa ia loaʻa iā ʻoukou no ka ʻaina awakea, ʻoiai kēia ka hola ʻaina awakea, kapa ʻia kēia polokalamu ʻai kolekole, ʻai kole kākou. A no ka mea, mamake mākou e hōʻoluʻolu iā ʻoukou i ko ʻoukou wā e ʻai ana, e nanea ana, e hoʻomaha mai ka hana, mai ka noho kula, a no laila, e ʻohiʻohi ʻoukou i um, i kā ʻoukou ʻai, a eia kekahi, na kekahi i hāʻawi mai iaʻu ka maiʻa kekahi, a nui ka ʻoluʻolu o nā kanaka kēia mau lā. ʻAe, a lawe mai lākou i nā mea like ʻole i kēia hale nei, a ma muli o ke aloha o ke Akua i kanu ʻia i loko o ka naʻau o nā kanaka a pau, a ʻoluʻolu mai lākou. ʻO kēia ʻai, mamake wau Mamake nui wau e ʻike na wai i hana i kēia, ʻoiai, ke nānā aku wau ua hana ʻia paha ma ka mīkini a i ʻole ua kuʻi ʻia paha, ʻaʻole wau ʻike, akā, he ʻono loa ke nānā aku, hōʻike hou wau iā ʻoukou, i ʻike ʻoukou i kēia ʻai. Hiki ke ʻike? Uta! Yeah! Pono wale ka, ka, um, ka iʻa. Kali paha wau me ke ahonui e loaʻa ana paha na kekahi i lawe mai. ʻAkaʻaka kēia, kuʻu kekahi o kuʻu poʻe haumāna, lawe mai lākou i ka iʻa kuʻu hale, a ʻoluʻolu nō lākou, lawe, hele lākou i e um, holoholo, a laila, A laila, lawe mai lākou i ka iʻa i kēia hale o ke kumu, a ʻoluʻolu loa, akā naʻe, ʻaʻole hoʻomaʻemaʻe ʻia. Pehea lā ke ʻano o kēlā ʻano makana? Pono wau e aʻo aku iā lākou, e, ke lawe aku ʻoukou i ka iʻa i ka hale o kekahi, o, o ke kupuna, o ke kumu ʻoe paha, pono e hoʻomaʻemaʻe i mākaukau no ka pāpalai. A, ʻo ia, Yeah, ke hele wau i kēlā ʻano hoi, wahi hōʻikeʻike iʻa, hū, noʻonoʻo wale wau i ka pāpalai, yeah, a i ʻole hoʻomaloʻo i kēlā mau iʻa. ʻAkaʻaka, no ka mea, ke hele mākou i kēlā ʻano wahi, nui nā keiki, you know, o nā lāhui ʻē aʻe, nānā lākou, oh, nani ka iʻa, nānā i nā kala, kaʻu poʻe keiki, nānā lākou, hū, ʻono loa kēlā mau iʻa ke nānā aku. A mamake wale lākou e ʻai i ia mau iʻa. No laila, makemake wau e mahalo iā ʻoukou i ko ʻoukou kipa ʻana mai iā mākou i kēia lā i loko o ka um, lumi hoʻokipa oʻu ma koʻu hale nei. Eia wau ma Waiehu, Maui, a e hoʻokipa ana i ko kākou poʻe hoa kipa kēia lā e um, launa pū i loko o kēia wā kūpilikiʻi, ʻano, yeah, ʻano ʻīnea paha, akā, nui nā pōmaikaʻi i kēia wā kekahi. Pono wale kākou e wehe i ko kākou maka, ko kākou naʻau i ʻike lākou i nā pōmaikaʻi i loko o kēia wā ʻānō. No laila, Uh, makemake nui wau e mahalo aku iā Kanaeokana, ʻo ia hoʻi ka Network of Hawaiian Schools, um, he hui o nā kula kaiapuni, nā kula kaiāulu, a me nā kula ʻekolu o Kamehameha. Um, ʻO ka mea nui no kēia, no kēia hui o kēia mau kula, ka hoʻoulu ʻana i kā kākou poʻe haumāna i loko nō o kēia ʻaoʻao o ke aloha ʻāina. A ʻaʻole no ka mālama wale nō, akā no ka hānai ʻana iā kākou iho ma, i, ma ka ʻuhane a ma ke kino kekahi. No laila, nui kuʻu mahalo i nā kula o kēia um, hui ʻo Kanaeokana i kā lākou hana maikaʻi. A mahalo hoʻi iā Malia Nobrega Oliveira no kona hoʻokumu ʻana i kēia papahana ʻo Lei Ānuenue i ola ka ʻōlelo Hawaiʻi um, i loko nō o kākou. Um, he mea nui, ʻo ia ko kākou kuleana e, um, e ʻauamo ai, akā ʻaʻole nō he kaumaha, he mea um, Māmā kēia, ʻoiai he mea maikaʻi no kākou ka lāhui e hoʻolaha i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka moʻomeheu Hawaiʻi, nā moʻolelo Hawaiʻi a puni ka honua. No laila, he pōmaikaʻi nō hoʻi kēia. ʻAe, hiki ke hui ma Zoom, hiki ke hui ma Facebook, no laila, paʻa kēia ma Facebook Live a me Zoom, no laila, loaʻa ka manawa e kono aku i ko ʻoukou poʻe hoa e nānā mai i kēia polokalamu. I kēia lā, he mau hoa kipa um, kūikawā i koʻu manaʻo um, no kākou. No, no laila, makemake wau e um, hoʻolauna iki aku iā lākou ʻoiai hoihoi nā moʻolelo o ko kākou poʻe hoa kipa kēia lā. Um, E hoʻolohe ana ʻoukou i ko lākou mau moʻolelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai ʻo ka ʻo kēia papahana ʻo ʻAikole, aia nō ma ka ʻōlelo makuahine. A no laila, akā naʻe kēia lā, pōmaikaʻi kākou i ka poʻe ʻōlelo Niʻihau. A he mau moʻolelo pa, ko pa, lākou pākahi a pau. Kekahi, a ua huakaʻi hele aku ʻo ia akā hoʻi mai i Hawaiʻi me ka ʻōlelo makamae, a kekahi ua aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi e ia ma, ma ke kula, a pili ʻo ia i ka ʻohana Niʻihau. A laila, kekahi, ʻo ia ke keiki a ke kumu o kaʻu keiki, a no laila, Pīhoihoi loa wau e hoʻolohe i kā lākou mau moʻolelo. No laila, makemake wau e hoʻolauna aku iā ʻoukou, ke nānā nei ʻoukou i kā lākou poʻe kiʻi nani loa, uʻi loa nō lākou pākahi, ʻo kēia ʻo Pua Niau, Hinaleimoana Wong-Kalu, a me Iubilē Kanahele. A no laila, Mākaukau paha ʻoukou e ʻai kolekole me lākou, e hoʻolohe i kā lākou mau moʻolelo. A no laila, hoʻolauna mua aku wau iā Iubilē paha, hiki iā ia ke haʻi mai i kāna moʻolelo. Aloha nō e Iubilē. Aloha nō. A ʻo ia, wau kēia ʻo Iubilē Kanahele, a kēia kiʻi ma nei nei, a e kuʻu māmā, kuʻu māmā kēia, a ma nuna kēia kiʻi ma nuna e, a ke mea ma lalo, ma lalo nei, a e kuʻu palala, ʻo ia nō ʻo ia ma, ma Nanakuli ʻo ia, i pa tūtūtū, tūtū koi o Puna kēnā, ʻo ia mai ma Niʻihau mai ʻo ia. A, a, a te mea ma lalo mai, ma ka ʻaoʻao, a tu pāpā tērā, pāpā Iupile, Kanahele senior mai. A kēia kiʻi mani ma ka ʻaoʻao mele, a e tu poʻe palala kēnā, o, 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 o Herman tērā, a Wayne i ma ka ʻaoʻao, ma ka ʻaoʻao nei, a wau, wau aku, a ku Kuʻu hoaloha kēlā ma ka ʻaoʻao, a kēia keiki ma lalo nei, a kona, kana keiki kēlā, keiki o, o Wayne nō hoʻi. Nāna kēnā, kēnā keiki ma lina. A te keiki ma mua ma ke ʻaoʻao nei, a taua, tau tita, tana keiki kēnā. A kēnā, kēnā, kēnā tiʻi mani nei, tiʻi kēnā o Niʻihau, ta tiʻi hale pule. Hale pule me te kula i ka nā tiʻi ma ka naʻauao malile. A e hōʻike mele ma luna lile. A ke tiʻi ma lalo mai, mātou e leni i lalo lile, i, i lalo nō hoʻi o ka i taona noi, ai no mamao loa i, i lalo hou aʻe ka taona, kena, kena tiʻi malila mātou, e kena mātou i lalo lile e, e kiloi ʻupena, hopu iʻa, pana iʻa nō hoʻi, e, ma ka naʻauao. A ʻo ia mea ma te wau. Wahi a kou hale. Ha? Aia kou hale kokoke i ka hale pule. ʻAe, ka hale pule ma nei, pa mākou e manuna mai, mākou e mātou e noho ana i manuna mai nō hoʻi. E, e malalo mai e loa ta hale pule, a ta hale kula, e malile kai inoa ma hape me ta hale pule. No ta hale kula. A hele nā ʻohana a pau i ka hale pule. A? Hele nā ʻohana a pau i ka hale pule. ʻAe. La, la pule pau loa, ʻaʻole poʻe hele pau loa i ka hale pule. Pule nō iā Iesū, hoʻomaha, lā hoʻomaha tēlā, lā pule. A, ʻo ia. Mahalo nui i kou manaʻo, kou moʻolelo mai no kou wā ma Niʻihau. A, ʻo ia, mahalo nui. E, mahalo. Pehea ʻoe, Pua? Aloha nui. Aloha. Pehea ʻoe kēia kakahiaka o kēia awakea? Ola nei ke kino. Loʻi yeah. ka pale, pono no pa e hele e i waho e o ikaika kino. Ke nui nei. E, e, haʻi mai, haʻi mai no i kāu moʻolelo no kēia mau kiʻi. ʻO, ʻo Pua koʻu inoa, a ua kamaʻāina nō ʻoukou i koʻu makuahine, ʻo Lolena nō ia. A kēia poʻe kiʻi, a aia nō koʻu pāpā hānai, hānai ʻo Tūtū Niki kona inoa kapa ʻia e ka ʻohana Pūnana Leo, ka ʻohana o Kamehameha, nā kumu, nā kumuhana nō o Pūnana Leo, a ʻo ia nō kona inoa i kapa ʻia ʻo Tūtū Niki. A ke kiʻi ma lalo aʻe a koʻu palala nō kēlā ʻo Duki. A he kiʻi kēia i ka manawa e, e hana wau i ma Ka Leo Hawaiʻi, na KCCN me, me Lale, a e hoʻomaka ana i ke kēia ma ka wēkiō, a ʻo Māmā hana pū me ia, a e, e A kaʻu hana e pane i ke kelepona, e kelepona mai ʻohana mai Kauaʻi, ʻo, ʻo Pāpā Kauʻi Keamoʻai, ʻo Tūtū Mika Sope, a nui nō nā kūpuna me nā ʻāina ʻehiku. A ʻo, ʻo Duke, a kāna hana kēia e, mea, e mele ana nō paha ʻo ia me Haunani lāua ʻo, me Haunani Apoliona a me Laʻikū. ʻAe. A kēia kiʻi ma luna aʻe o koʻu mau kūpuna wahine, kūpuna kāne ʻo Hana a me Keiwao, Nīʻau, a na lāua nō i hānai mālama iaʻu ma Niʻihau. A koʻu ʻanakē a me ʻAnakala Asela, Aunty Hiʻilei, me kā lāua kaikamahine ʻo Genoa, a ke kiʻi ma lalo aʻe ʻo ʻAnakala Asela, Lauaʻe, kāna kaikamahine, kamaʻāina nō ʻoukou iā ia, a ʻo wau pū, a me nā kiʻi nō i loaʻa ai ia. A ʻano mea i lōʻihi nō hoʻi, a e, e, eia wau ma Kauaʻi ma kēia poʻe kiʻi me nā hoahānau ʻo Kāʻeo a me Kauhiwai a Likayan i no Ketaha lāua na Emalia, Emalia a me a Nanipoe a ʻo Asela Noʻeau a e me ke kiʻi ma lalo aʻe ma ka ʻaoʻao ʻo wau nō me Kauhiwai. A paha ka nui nō ka manawa a ua i ulu ai a i Niʻihau nō a me Kauwela ma i Kauaʻi me ka ʻohana. a me koʻu tūtūhine. Ah, mahalo. ʻEhia ou makahiki i kou wā i noho ai ma Ka Leo Hawaiʻi e pane ana i nā kelepona? Ah, 12. Oh, he, he keiki ʻōpiopio loa. He keiki, e. A ua pōmaikaʻi nō hiki ke walaʻau me kēia poʻe tūtū a mākou i lohe ai ma ka lipine, ma ka lekiō. Yeah. Kēia mau lā, hoʻohana ʻia kēlā mau lipine i loko o nā papa ma nā kula nui, ma ke kula kiʻekiʻe, nā kula haʻahaʻa, a hauʻoli nā, nā haumāna e lohe ai i ka leo o ko kākou poʻe kūpuna. A pōmaikaʻi ʻoe kekahi. A me ka Ulukau paha, aia ka... ʻAe, aia ma Ulukau. ʻAe, ua lohe, hoʻokahi nō wau e i hoʻolohe i ka lipine o koʻu tūtū kāne i kona moʻolelo a so a e ua kelepona au i kekahi mau hoahānau ma Kauaʻi e hoʻolohe aku i ka moʻolelo kāne mea ʻaʻole mākou i maopopo i kona ʻae kona noho ʻana i ka hana ʻana ma ʻaneʻi nui nō nā moʻolelo. ʻAe. Yeah. ʻAe. So, e... Aʻo mai ʻia mākou i nā mea he like ʻole. ʻAe, ma ka leo Hawaiʻi. Mahalo iā ʻoe Pua. Ah, e kuʻu hoa, ka wahine uʻi, ka wahine, ka wahine paio mau no kākou ka lāhui. Hina, pehea ʻoe? Kala mai, ʻōlelo hou, ʻaʻole i ʻā kāu ipuleo. E, a ua maikaʻi nō, mahalo. Pehea ʻoe? ʻO ia mau, ʻo ia mau maikaʻi loa. E, a mahalo nui i tēia hui ʻana nō hoʻi o kākou. Mahalo nui i ka ʻohana, ka tīpa ʻana mai. A mahalo nui iā ʻoe e ʻEkela no tou alakaʻi ʻana iā kākou tēia papahana. ʻAe. Mahalo hoʻi iā Kanaeokana ko lākou kono ʻana mai iaʻu kēia luahine e haʻi wale. Akā, ʻike wau kēia, kēia lā, ʻaʻohe, ʻaʻole nui koʻu kuleana, ʻoiai hiki iā ʻoukou ke kūkā kamaʻilio me aʻu ʻole. Hiki ke waiho ʻia wau ma ka ʻaoʻao. No laila, hina haʻi mai. ʻAʻole paha, ʻaʻole paha. Haʻi mai no kēia mau kiʻi nani. A hui, kalami nō hoʻi, a ʻaʻahe i loaʻa pono iaʻu nā tiʻi taʻu i mamate ai e tau, tau aku ma luna o tēia, tēia wahi lolouila nei, a lōʻihi tēia, ʻaʻole, maopopo ana iaʻu, aia nō taʻu poʻe tiʻi i loko o taʻu hale, paha, lōʻihi tēia, ʻaʻahe oʻu ʻike hou iā lākou. A i loko o tēia mau tiʻi i loaʻa mai, A ka tiʻi mua, a māua ʻelua nō ʻo Tuʻu Māmā Hānai, a ʻo ia hoʻi ʻo Māmā Lete, a ka wahine kaulana, Kanehele, Kaʻaumoana, a nāna wau i mālama a hāʻawi aku i ka leo. Mahalo a nui tona lokomaikaʻi me tona aloha. Mālama ʻana iaʻu, a mai Mai ta manawa au i hemo mai ai mai ta kula nui, kula kiʻekiʻe, a nā manawa a pau e, e mālama ʻia ana kekahi mea ma ta hale o ta ʻohana, a pāʻina piha makahiki, a pāʻina hemo kula, nā ʻano pāʻina like ʻole, a pēlā nō hoʻi me ta, ta manawa o ta hoʻolewa, hemo kino, a hele aku nō au. A noho akula nō mātou a hele no tēia wahi keiti o ta ʻāina o Oʻahu o Makaʻewaʻewa. Hele nō a maʻa i tēia, tēia walaʻau ʻana ma ka ʻōlelo Niʻihau. A mahalo nui iā ia. A pēlā nō me tou mahalo a nui iā Tūtū Taulana, me Tūtū Miseala, Tūtū Tuʻulei me Tūtū Kuhina. A aia nō ʻo kekahi o, o ta ʻohana a ma lalo iho, mātou tēlā ta manawa nō o Tūtū mā i hele mai no ta hemo kino o, o ta keiki a tuʻu palala wehi, a ʻelua aʻu palala i loko o tia ʻohana, ʻo Greg lā ʻo Kawehiōnālani, a ʻae, ʻae i loaʻa iaʻu to lāua tiʻi ma nuna nei. A mātou nō hoʻi tērā te koe tiʻi a ma nuna o, ʻo Māmā Lolena me Sister Flower, ʻo, ʻo Pua nō hoʻi. E, a ʻo ia kā ma neʻi me kātou ma tēia hui walaʻau ʻana, a Maratia, ʻo ia nō tērā me tona lole teʻoteʻo, hele ana i ta pule. A ʻo lāua aʻe, māua ʻelua nō tērā ta māua hele ʻana i Maui. A tēia, a ta, ka tiʻi hope, ʻo ia nō ʻo nā ʻohana i, nā ʻohana Niʻihau i hele mai i ka teʻena o ʻOHA. A ʻano nui nō nā, nā ʻohana i hele mai a no ka tātoʻo ʻana kekahi pila a me ka paio ʻana no ka pono o ka noho ʻana ma Niʻihau. A, a taiko e tiʻi me toʻu lole ʻulaʻula ta manawa wau wīwī ana, tia manawa ʻahe nō like ta kino e, ua, ua, ua nui loa nō paha tēia noho momona cation ʻana, ka noho ʻana tēia manawa kolona wailasi e. A kēlā manawa, wau wīwī ana. A ka tumu au i hāʻawi ai tia tiʻi nei, no ka ʻite ʻana i kēlā lei. He lei tēlā, a na Maratia nō i, i tau mai i luna oʻu, me naʻu nō tomo. Na, mm. na tona māmā nō ʻo Ewaline, nāna nō i hana i tēlā lei. ʻO ia. Mahalo, mahalo. E. He nani. E, ʻo ia. Mahalo, mahalo. ʻAe, ke nānā nei wau i nā kiʻi pākahi, you know, he nani ke nānā ʻia kēia mau maka uʻi. Mahalo no ka wehewehe ʻana mai ʻoe lā ke nānā i ka nani o ia mau pūpū. Like me nā pūpū ma hope o um, Pua, Kēlā kiʻi, he nani wale. ʻAe, mamake wau e haʻi iā ʻoukou, aia kekahi mau manaʻo mai um, Facebook. Wahi a, a ʻo, ʻo kēia paha kona inoa noho ma ka hale. Ū, nani hoʻi kēia mau kiʻi o ia wā. ʻO ia paha nā um, nā pua paha. A wahi a Kumu Kaliko Baker, nani ka puana ʻana, kona moʻolelo ʻana pēlā ma ka puke wehewehe. Na Shavela Zepeda, ʻōlelo ʻo ia, aloha kumu ʻāina, ʻeō, kamaʻāina paha kekahi iā ia? Kamaʻāina. Aloha nō, Kaliko. ʻAe, ʻae. No laila, ua mamake wau e, um, well, maikaʻi. Nā, nānā, nānā i kēia kiʻi ma hope o Pua. Nānā i ka nani o nā pūpū like ʻole, ʻae, i loaʻa ma kahakai o Niʻihau. ʻAe, a na wai i hana i kēia kiʻi, Pua? Na Māmā, koʻu Pāpā, a me koʻu Palala. A i ke, kekahi manawa, i ka manawa o hele ʻo Māmā i ka, i KCCN, a aia ka ka papahana o ka hale me papa pūpū, me koʻu pāpā a me koʻu palala. So, loaʻa ke lio a me ke kumu, me ke kumu niu, o hana wale ʻo koʻu pāpā i kēlā. Ua hoʻi, ua hoʻi mai ʻo māmā, hai, na wai i hana i kēia poʻe holoholona mālona? ʻAʻole pilikia, loaʻa nō ka lio. Loaʻa nō ke kumu niu. He aha ka hōkū? A, a pane koʻu pāpā, a he ʻo Puʻuwai kēlā. ʻAʻole ʻo Puʻuwai ma laila. I go, ʻaʻole pilikia, ʻo Puʻuwai aia nō ma luna o Niʻihau. He moʻolelo nō. ʻAe, so kēia poʻe pūpū, ʻae mea, Ua mai Niʻihau nō a kekahi mau ʻohana ʻo ʻAnakē Hiʻilei, kipa mai koʻu mau ʻanakē iā iā mākou ma ma Honolulu nei, a e noho ana mākou i Pauoa i kēlā manawa. A um, e kipa mai nā ʻohana iā mākou a ʻAnakē Hiʻilei, kāna poʻe pūpū lawe mai, you know, nā ʻohana a pau e kipa mai a loaʻa kekahi mea pūpū mehana. Ah. A hāʻawi ʻo ia kekahi mau pūpū mai iā ia nō a hoʻopaʻa ʻia ma luna kēia, kēia papa. E, no laila, he aha nā ʻano pūpū ma luna o ia kiʻi? ʻO, nui. Yeah. I huli nā helu. Ma nui nō, ka mea ka nui nō he poʻe pūpū ʻili, e ʻaʻole hiki nō ke i hana i lei, ma ka nui nō he mea pūpū ʻili ma ka one, E. e pae mai i luna. I kēlā wā, mea, wā kahiko, mai nani nō nā poʻe pūpū, ʻaʻole nahā e. E, e. E mālama ʻia nā pūpū koena me hana papa pūpū. ʻAʻole mākou wale nō. Nui nō ka ʻohana loaʻa ka papa pūpū ma ko lākou hale. ʻO ia kā. ʻAe. Ah, a ua hana like me kēia me ka moku o Niʻihau. ʻAe, ʻae. Kekahi, a hana ʻia kekahi papa mea piha makahiki, hauʻoli lā hānau, a me ke kiʻi. A ka ʻohana Kelly, a Tūtū Joe Kelly, a kona ʻohana, ka ma, ma, makua a, a Mama Ani Kanahele. E. A lāua, oh, nani nā pūpū, mea, papa pūpū ma ko lāua hau, a, hale. A loaʻa nō ko lāua kiʻi. So, e like nō me ke ʻano mea, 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 ka frame hoʻi no ke kiʻi. A ua hana nō lākou me ka pūpū. ʻO ia oh. hana ka poʻe Niʻihau, hana nō lākou. O mahalo ka haʻi ʻana mai i ia um, ʻano loina ma, ma kēlā moku. O nui nā ka um, ʻike paha o nā kanaka i ka, i ke kaulana o ka pūpū, ka lei pūpū ma Niʻihau. Akā nui nā moʻolelo ʻē aʻe paha kā ʻoukou no ia, no ia wahi. Um, no ia wahi kaulana ma Hawaiʻi nei. ʻAʻole paha ʻike ʻia kekahi mau mea, no laila ua manaʻo au um, e haʻi mai ʻoukou i kēia ʻano mau moʻolelo, akā ma mua o kēlā, ua mamake wau e lohe i kēia huakaʻi, i ko ʻoukou uh, huakaʻi ola um, i loko o ka ʻōlelo makuahine, ʻoiai Iubilē, wahi a ka lohe, uh, ʻaʻole nō kāua i kamaʻilio nui, akā ua manaʻo au, ua lohe wau, ua haʻalele ʻoe i kou wā ʻōpio, a a ua hoihoi ka, ua lohe wau iā Pua e nīele iā ʻoe, a ma hea ʻoe noho ai? No laila, um, ʻaʻole paha ʻoe i noho paʻa ma Hawaiʻi nei. He aha kāu hana? A e wau e ʻike wau i ka poʻe poʻe i hele mai me, me ka ʻāina hōtoʻono, me Kaleponi mai, i te hui a lākou hele mai. Ma wau koʻu manaʻo, mamake wau e maopopo, ma hea lā lākou hele mai. A e mālama wau kai kālā, a kuʻai wau kai lei kiti noi, me lele aku noi i lile. Hiki o te ʻite i ke ʻāina noi ki ia poʻe hele mai. A hele aku wau e, e hoʻomaopopo noi e, e ma hea lā lākou hele mai. E ʻike noi ma ka naʻauao noi e hoʻoponopono no, pehea lā lākou e noho ana i kēia ʻāina. E hōtoʻono to lākou noho ʻana me ka kātou mai lalo nei. A e pā ka manaʻo maikaʻi iaʻu i hele ai ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o kuʻu naʻau e e paʻa ai me e no ka lā na liʻiliʻi ana nō a hiki kēia manawa. Mm. Uh, e iaʻu e hoʻi mai au mai Kaleponi mai a e, hu, e hoʻi aku au me noho me koʻu koʻu uh, koʻu palala i Nanakuli a ʻike aku au iā ia o kona poʻe moʻopuna ʻaʻole maopopo ka walaʻau kanaka. Mm. E, nuku aku iā ia e no ke aha lā ʻoe ʻaʻole aʻo mai kou poʻe moʻopuna. Kākou kanaka kākou e, e hoʻopōmaikaʻi nei kākou i kākou leo no kēia, no kēia papa nō hoʻi e, no kamaliʻi, liʻiliʻi nō hoʻi. E hoʻomaʻa nō hoʻi ko lākou noʻonoʻo i ke lākou ke ulu nui nui mi like me kākou e maopopo ma kēia ʻāina nei o Hawaiʻi nō hoʻi. E, a ma hape mi kēlā, a ua e aʻo nei wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi nei nei kēia, kēia hale nei no ka Pōʻahā, nā Pōʻahā a pau mākou loa ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia hale. Noni me Gigi ma, ma kēia, ʻo Papa Kolea e aʻu e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻāwi aku wau i ka aloha nui nā, nā poʻe ke, poʻe lākou makemake e, e hoʻomaopopo nei i ka leo Hawaiʻi e. Ma ka puʻuwai mai nō i ʻaʻole. ʻAʻole ua make kālā, make nou ʻao iā lākou ma ka puʻuwai mai. He makamae nō hoʻi kēia ʻōlelo o kākou. ʻAʻole nō, ʻaʻohe like. ʻAe, lua ʻole. ʻAe, ʻae. Oh, mahalo. Mahalo i kāu hana. Akā, pehea ʻoe i hoʻomau ai i kēia ʻōlelo ʻoiai ʻoe i noho ai ma ʻAmelika? Aʻo nō, you know, kaʻu mua makuakāne makuahine iaʻu ka lā liʻiliʻi ana nō aʻu e ulu ana e. A iaʻu e lei nono ala wau, maopopo nō wau e kanaka wau. Kanaka wau. ʻAʻole make ana, make nō ka ʻōlelo Hawaiʻi me loko mi nō i me wau. Ia wau hāʻule, hāʻule kānaka ma wau. A iaʻu i nono ala, no no no, e hōpiʻi i pala noi i loko ka koʻu naʻau noi ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. E paʻa i kēlā lōʻihi, hiki au ke hele mai ma nei nei, whoa, ʻaʻole kino iaʻu ke walaʻau. ʻAʻole poina. Hiki au ke walaʻau me ke poe me te lā, me poe me te ia. I te dini o te huli, e, huli no te ia, a huli aku no me te lā, poe Niʻihau. Ei. ʻŌlelo Hawaiʻi, hotoʻa, e, hotoʻa no. I pā, te holo e oe, hiki ʻae te maopopo he aha lā. Ei. Nui no ka manaʻo noi. Ei. Ma hea ʻoe i noho ai ma, ma Kaleponi, he nīnau mai Facebook? A, uh, ua noho au i Seattle, ua noho ai ka mea mua i hele i Lile, a leo i Lile, noho ma Lile, na, ʻekolu pā, e, ʻehiku pā makahiki, a neʻe wau e hoʻi hou mai i, i ka hale i kēia ʻāina, a hui mai wau me kaʻu wahine i lalo nei, e, a hoʻi hou māua i, i Kaleponi, no i Oklahoma, mākou e noho ai. Uh, iaʻu i hele i Lile, noʻonoʻo wau, ʻaʻole loaʻa ka poʻe no kanaka i nuna Lile, ua ʻeu kānaka. Ua ʻeu. Paʻina, e, paʻina nō me ka poʻe, hele i ka hale paʻina, a ma Lile nō, a ua ʻeu nō i ka poʻe Hawaiʻi no i nuna Lile. I nā Lile moʻolelo ai. Ba, ʻaʻole loa poʻe Niʻihau, poʻe kanaka no mi ka ʻāina nei no i mi Lile. Ba, e walaʻau kanaka no ia lākou kai e, aʻo wau i kai poʻe i nuna Lile. Me lili me no i pa kai poʻe a kai poʻe lākou like no lākou me ka no wahi ka mea walaʻau haole no ia lākou i kēia ʻāina ai. Pa wau, maopopo nō wau, a kanaka, o kanaka wau. Kanaka wau ka mua. E aʻo. No laila, he, he pili koko ʻoe me Pua a me um, um, ka ʻanakē a Kina Launai. Ia, haʻi mai ʻoukou iaʻu i kēia pilina. Make wau lohe. Ma Tupolo, ʻohana ma Tupolo. Hoahānau. Ah, hoahānau no ma Tupolo. Ke, te roke. O mea, o, koʻu, ʻaʻole mea, maikaʻi loa koʻu mea, mea, i ka mokuʻauhau o, o ka ʻohana. E hoʻāʻo mai. A e hoʻāʻo mai iā kākou. Koʻu noʻonoʻo o ma ka ʻaoʻao o koʻu tūtūhine, o tūtū Keo. Ka mea, he tūtū tāne paha kēlā no tūtū Iupide, me o ʻanakala Iupide, e, o tūtū Keo, a me ʻaoʻao tūtū Inu. Pa, e, eia nō ke huli nei ka, ka mokuʻauhau, pehea lā ka pilina ma, ma Hawaiʻi o ka ʻohana Nīʻau. Pa, mea Kanahele, a ʻohana nō. ʻOhana. ʻOhana nō kākou. E. Ta ʻOhana Niʻau, ta paha nā Kele. ʻohana a pau. E, ʻohana nō loa ta ʻohana Niʻau, ta Kele, Koelauliʻi. ʻOhana pū o mātou. ʻAe, Pua, ma Facebook, um, ʻōlelo ʻia kekahi ʻo kou hoahānau paha kēia ʻo Sharon Kanahele. ʻŌlelo ʻo ia, pehea mai nei ʻoukou i tēia lā, aloha hoahānau Pua Niʻau. Classmate kēlā. O, ʻae, o. Oh! ʻAe. Mokiana, aloha mina Mokiana. Ah, ʻo ia. Nā māmā kaha, nā, nā māmā kaha la ka kukumahine. Ah, ʻo ia. Iā Tūtū Kauʻi, iā Papa Kauʻi, kāna moʻopuna kēlā ʻo, ʻo Sharon. Ah, ʻo ia. Moti. Ah, ʻo ia. ʻO Moti. Mokiana. Pua, ua, ua hānau ʻia ʻoe ma Honolulu a i ʻole ma Niʻihau, ma Kauaʻi, ma hea ʻoe i hānau ʻia ai? A hānau, hānai ma Niʻihau. Ah. A ua hānai au e ma, koʻu mau ma, makuahine me ka makuakāne i mālama iaʻu. A he kumu, he kumu kula ʻo ia no Niʻihau ʻo Hana. A e a me ma na lāua nō i mālama iaʻu. Ma Niʻihau, a māmā pū ma laila nō, a kou mea, ua hānai ʻia wau e, e lāua. A no, no laila, inahea ʻoe i neʻe ai i Honolulu? A ʻeiwa, koʻu noʻonoʻo ʻeiwa makahiki, ua hele i ke kula, ua hoʻomaha koʻu tūtū hānai ma i ke kula o Niʻihau, e me a haʻalele māua i ma, ma Kauaʻi, he hale kona ma Kauaʻi. E, ʻaʻole ma ka Kekaha Hawaiian Home paha, e, he hale ponoʻī nō kona, kūʻai ʻo ia. So ma laila māua i noho ai i Kekaha nō, a hele au i ke kula o Kekaha. Me, oh, yeah. me koʻu mau hoa hānau ʻo Lika Young, a Kaʻeo me Kauwai, a me a Kauwela, hoʻi māua i Niʻihau. A i ah, ka o ka manawa, aia wau me Kauaʻi, me Tutuinu, a kula. A ʻo ia ka mea ʻōlelo mea haole ʻo ia iaʻu ma Niʻihau, mea e kumu e ma ke ma ka hale a, a ma ke kula. Paha māwaho aʻe wau me nā hoa hānau a me Tūtū Taene a me ka ʻohana a ʻōlelo Hawaiʻi nō. Paha me ia, ke māua wale nō a ʻōlelo haole ʻo ia. Hāʻawi ʻo ia iaʻu i puke Paipala ma ka haole A heluhelu, heluhelu wau i ka puke ma ka ʻōlelo haole. A e, a so, ai, a noʻonoʻo ʻo ia, a mea hoʻomaha ʻo ia, lawe ʻo ia iaʻu i ke kula ma waho aʻe o Niʻihau i Kekaha. Nei Malila, a he, neʻe au i Honolulu nei me Māmā. Ah. O, a e, a mai ke papa ʻekolu i mea ai au i Honolulu nei, a pau i ke kula nui o Roosevelt. Ah. Rough Riders. Rough Riders, Rough Riders. ʻUlaʻula me Melemele. ʻAe. ah, hoi, hoi, no laila, ua mākau, ua ʻano mākaukau paha ʻoe komo i ka, i ke kula ʻōlelo haole ma muli o kou aʻo ʻana. ʻAno, e, mea, ma, ma, e, ua maʻa wale wau i ka ʻōlelo haole me koʻu tūtū wale nō. Pa, ua hele au i ke kula o Kekaha, ʻaʻole au i lohe mua i nā poʻe a pau e, e, e ʻōlelo haole. Mai ke kumu, mai nā kamaliʻi, a koʻu mau hoahānau wale nō ka mea hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi me aʻu. A e mea liʻiliʻi ka ʻaʻole au e pane nui, e mea ʻano huikau wau, noʻonoʻo wau, a, oh, ʻo lākou pū ʻōlelo haole, e noʻonoʻo, a ʻaʻole au makemake e ʻōlelo me lākou. So e haʻi au i kaʻu mau hoahānau ka mea e e walaʻau ai iā lākou me pāʻani. ʻAʻole au makemake e pane. Me, me koʻu tūtū wale nō, a paha ua haʻi mai ʻo tūtū. ʻAʻole, e like nō, ʻano namu ʻana au iaʻu i ka hale, a e pēia pū nō me kēnā kamaliʻi. ʻAʻole ʻoe e hilahila, ʻaʻole ʻoe mea noho wale, a mea walaʻau ʻoe. E, so, a, e hapahapa, e, ke like nō me ke ʻano mana, he slang nō paha e. Camel toe slipa, e, mai toʻu paisi, you know, me ke ana ʻano mea like ʻole, mea a ma hope aku, a paʻa i ka maʻa wau i ka ʻōlelo, mea e ʻōlelo haole i nā hoa ma ka ʻaoʻao o ka hale, mm. o Kekaha, pana, o ʻo Te Emalia mā, ʻo lākou nō mea tākoʻo ma ka ʻōlelo haole. So, ʻae, a ka neʻe ʻana me i Honolulu, a e hauiki, ua maikaʻi. ʻO puana maikaʻi ka ʻōlelo haole. Pa ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole nō poina ʻia, ai nō wau me māmā, ai nō wau me ʻohana, a nā kauwela a pau, aia wau me koʻu ʻohana ma Niʻihau, Kauaʻi, E, a, e, ʻaʻole loaʻa ka manawa e hoʻomaha ʻia ka, ka leo. E. ʻōlelo ʻana, ʻōlelo kanaka. A hiki i kēia wā. Mahalo nei. Maikaʻi. Kahi wai mākuahine i no ke ola nei. A ola nō kāna ʻōlelo. Ola nō e. o Niʻihau. E. Oh, mahalo kou moʻolelo ʻana mai. E Hina, E o. ʻAno ʻokoʻa, ʻokoʻa nō kāu moʻolelo, ʻeā? ʻAe. ʻOiai hoʻomaka ʻoe ma Honolulu, akā like me kāu i, i moʻolelo mai, aia ʻoe me kēia ʻohana ma nā pāʻina like ʻole a lohe ʻia ka, kēia ʻōlelo Niʻihau. Pehea ka kou aʻo ʻana mai i kēia ʻano ʻōlelo ma ka. pili wale nō, ʻae, ʻaʻole ma ka papa, ʻaʻole ʻoe noho a aʻo mai. No laila, haʻi mai. A ʻoluʻolu ma mua o toʻu hoʻowewehe ʻana i taʻu wahi moʻolelo, a mate nō hāʻawi tuʻu leo aloha. A he leo aloha me he leo mahalo, mahalo nui iā ʻoutou e nā ʻohana me nā hoaaloha kipa mai, a ʻo au te nānā nei nō au ma taʻu ʻaoʻao o o Facebook, a te share nei nō au live a me kātou a pau loa, a te hāʻawi aloha nei nō lākou iā kātou a pau loa me ta lākou mahalo. A me tai koe, a o atai pe, ae ki ae fo malo lahi at ka ki mau tolu kai nga tonga mo si mea mai pe ke polokalama live ko eni ko mau tolu eni mau popo lave po talanoa pe mo mo fo manatu manatu merie ki he kuohili ko mau tupu anga. Um, e, taʻu moʻolelo, ʻO he keiki nō au i i hānai ʻia nā tūpoe tūtū a pau loa. ʻAʻole wau he keiki punahele, he keiki pailani. A ma muli nō hoʻi o tēia noho ʻana oʻu, a naʻu nō i tuhituhi tuʻu wahi i hele ai. Te wā mate nō au noho me Māmā, a noho, noho aku nō me Māmā. Toʻu hale noho paʻa, ʻo ia nō ka hale o toʻu pāpā. A ma laila nō au i ulu ai a nui me tuʻu tūtū. A ma waho aʻe o toʻu noho ʻana me toʻu ʻohana. Inā wau e hele aku me ta ʻohana Niʻihau, a hele aku nō me lākou i toʻu manawa mamate ai hele iā lākou. A hele nō, e like nō me ta manawa tauwela, nā ʻano manawa like ʻole. Ta manawa nō i, i kono ʻia mai wau e, e hoʻi aku, a hoʻi nō i Kauaʻi, noho aku nō me ta ʻohana, a nā manawa a pau au, hele aku ai i ka hale o Māmā Lete mā, me Pāpā Kamuela. A te ʻano tō Māmā mālama ʻana iaʻu, mai tuʻu makahiki 17. No nō paha ʻoutou, wau ua nui loa wau, e. I paha, mālama ʻia wau a hānai ʻia wau, tou mea lā, wau he keiki ponoʻī nō au no ta ʻohana. A hili ʻia wau, ta manawa nō hiamoe a hiamoe tāpulu nō, hili ʻia tuʻu hā. A ta manawa nō hemahema i kekahi hana, nuku ʻino ʻia wau. Na ka lehelehe nukunuku nō o Māmā. Wela no toʻu pepeiao. ʻĪniki ʻia, ʻīniki ʻia te pepeiao me toʻu nui makahiki 17. ʻĪniki ʻia, huki ʻia te pepeiao, tītoni ʻia ka lae. Me tēlā nō. A, A walaʻau mau ana nō ʻo Māmā Lete iaʻu. Ō, mate nō au iā ʻoe e hoʻoitaita nō ʻoe i te aʻo ʻana i ta ʻōlelo makuahine. ʻOiai nō ʻoe ua hele nō ʻoe i te kula ʻo Kamehameha. Ma laila nō ʻoe i hoʻomaka ai, a te manawa ʻoe te hele nei nō ʻoe i te kula nui o Mānoa, kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. A ʻo ʻoe, e aʻo ana nō ʻoe i kātou ʻōlelo. Mai ʻoe e hele mai nō ʻoe i loko o mātou hale e, e namu haole ai, a mai ʻoe hele mai me tou manaʻo, ʻo ʻoe, walaʻau ana nō ʻoe kēlā ʻano ʻōlelo o ta kula nui. ʻAʻole. A naʻu ana tēia ʻo Māmā Lete, naʻu ana nō aʻo iā ʻoe te ʻano kātou walaʻau, a hoʻoitaita nō ʻoe iaʻu. Tēia walaʻau ʻana. ʻŌlelo nō ʻo ia, mate nō iā ʻae, pe, pe ulu ana nō ʻoe a nui, a hele nō ʻoe a pau nō tāu hele i ta kula, a e, e, e tū ana nō ʻoe i kekahi kūlana maikaʻi a lawa tūpono, i lilo ʻoe i mea kōtua nui, a i lilo ʻoe i mea hana nui no kātou ʻohana Niʻihau. A tēlā nō tāna ʻōlelo mau iaʻu. A toʻu mahalo a nui iā Māmā Lete me Papa Kamuela, Tūtū Taulana, Tūtū Miseala, Tūtū Tūlei, a me Tūtū Tūhina. A mahalo a nui i ka toena ʻohana a pau loa, ke ʻAlalawaʻe mā, a mahalo nui iā Aunty Lolena me Pua. A ʻō, tāhea wau iā lākou, toʻu ʻohana, ka tumu. Te ʻano ka noʻonoʻo, te ʻano ka, ka noho ʻana, te ʻano o tēia pili, pili ʻohana, pili hoaaloha. Ma ʻō aku o ta mea e maopopo nei iā kātou ma ta ʻaoʻao o ta haole. E? Pēlā nō toʻu noho ʻana i waena konu o ta ʻohana Niʻihau. A haʻahaʻa nō au ma mua nō hoʻi o lākou a pau loa. ʻAʻole hiki iaʻu ke hana kaʻu mea hana nei i kēia manawa. Te ʻaʻole nō hoʻi ʻo lākou, wou auahi mea. Mahalo a nui kekahi i kuʻu mau kumu kula. Mahalo nui iā lākou a tā lākou mau mea i kaʻana mai iaʻu a ma ka ʻaoʻao o ka ka hoʻoitaʻita ʻana ka hele ʻana i ke kula. Pā o toʻu itaita ma toʻu ʻōlelo makuahine mai loko mai e to ʻohana Niʻihau. A mai to ʻōlelo Niʻihau wau i akamai ai i nā ʻōlelo ʻē aʻe. ʻōlelo Polenekia e like nō me ta ʻōlelo Tonga. E? Ua maopopo nō iaʻu ta ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Niʻihau, a mai ta ʻōlelo Niʻihau, hele a maopopo loa i ta ʻōlelo Tonga. Ia hiki ke lohe. He nani nō. Nui kuʻu mahalo iā ʻoukou. ʻAno ʻakaʻaka kēia no ka mea i nehinei kēia lā, walaʻau wale ʻoukou kekahi kekahi kēia ma ka polokalamu. Noho ʻoukou ma ko ʻoukou wahi ponoʻī, hoʻolohe. Mai, he mau haumāna maikaʻi ʻoukou, akā mamake wau iā ʻoukou e, e kamaʻilio like me nehinei, like me kēia lā. Uh, nui kuʻu mahalo iā ʻoe, Hina, kou manaʻo. Uh, hiki, yeah, hiki ke noho me, me kēia, me he ʻohana maoli. Yeah, hānai ʻia me he koko lā, e. A, he, he wahi hoʻomanaʻo nō tēia. Ta manaʻo nō Māmā Lete i pau ai. A toʻu hoʻihoʻi ʻana, ʻo, ʻo Māmā, ua hala ʻo ia i Honolulu nei. A hoʻoponopono tāna poʻe mea pau loa, a hoʻomākaukau pono iā ia hoʻi, hoʻi i Kauaʻi. A ua loaʻa mai nō ka leo heahea a, a Leiana. Leiana wahine a Lupikana. A ke ʻano o tā māua hui walaʻau ʻana, ke ʻano o, o tāna mau mea i ʻōlelo ai iaʻu, tou mea lā, ʻo au he keiki ponoʻī nō au no ka ʻohana. A wahi ʻotoʻa. A like nō me toʻu hele ʻana i Niʻihau, ua tau nō ʻo ia ma nuna oʻu nā kānāwai like me nā kānāwai i tau ʻia ma nuna o nā ʻohana hānau ʻia ma Niʻihau. ʻAe. A he, he manaʻo paha tēlā no kekahi kekahi manawa ʻē aʻe no ka moʻolelo ʻana, ka hoʻomōakāka ʻana i tēlā moʻolelo. Paha, a ʻoukou te ʻike nei nō ʻoukou i kaʻu kiʻi ma hope oʻu, a ua tēlā hula ʻana ma Nānina, ma Niʻihau, a ʻo Lehua tēlā ma hope oʻu. Pēlā nō i hiki aku ai kēia i ka ʻāina o Niʻihau ʻike i ka ʻāina nani, ka ʻāina aloha. ʻAe, ua loaʻa iā ʻoe nā kiʻi like ʻole i nehinei. Ua mamake wau iā ʻoe e hōʻike mai i ia mau kiʻi. E mākou e ʻike hou. Yeah, pehea loaʻa iā ʻoe, hiki ʻoe ke tobi, hōʻike tobi. hou mai. I mea, tobitobi nō ta pihi a, a hōʻike Tobi mai, ʻole aku tobi nā mai. kiʻi like ʻole. E, e, e. Nā poʻe kiʻi. A e, tēia Jubilee, pau loa mahea ma kēia. Nānina. E, ma Nānina, e, Nānina. Pau loa tēia ma Nānina. A me taikoe, a wo tēlā e otu ua nei nun ta hāpapa. Oh, oh. Hele ʻoe mo i ka ʻāina, hina. ʻAe, a toʻu hele ʻana, mātou i hele ai me Māmā Lete ma. E, e. A e, hele hoʻi mātou i ka holoholo, a hoʻonenea nō ma laila, paʻina nō a pau, a iā mātou hoʻi mai. E, uʻi wale hoʻi. ʻAe, a me taikoe, a ma laila. A mātou lele ani nun ta helicopter, E. Hokulele. Me te ia maopopo ia no, ua hele, wa, ua hele ponoʻī nō ʻoe i li. ʻAe. A tā mātou hiki ʻana aku a kokote aku te i Niʻihau. E. Kena pali kena mamua, eh? Te pali mamua. Ai. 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 ʻOi ka inoa o kela pali. ʻIke. Ua, ʻoe hoʻomanaʻo no ʻoe? ʻO Kāʻeo me uh, Paniau, Paniau. Paniau. Ah, Eh. ʻo ia. A, a ma nuna loa, ma uka loa, ka noho ʻana o ka ʻohana Lopikana i Tiʻetiʻe. Ma tela ʻaoʻao, tela ʻaoʻao o pali, e? Tela ʻaoʻao o ka pali. ʻAe. Noho lākou ma kela ʻaoʻao. ʻĀina hānau. ʻAe. ʻĀina hānau. He aha kā ʻoukou hana ma laila? I kēia ʻāina, um, uh, tūpāpaʻa ma lākou hana lākou i, i ka pipi, pipi nō ia me ka, ke, ke ʻano he, Nānahu. he hipa, hipa nō hoʻi. Nānahu, nānahu kai, ana nānahu. No ka, me hoʻolilo i ka poʻe i ka ʻāina nō ia, e lawe mai ma kēia ʻaoʻao. Ka hone meli e? Hone E, meli. hone meli kai, ʻae. E tūtū kinikani. Ah. Me ka hana lei pūpū. ʻAe, lāua ʻo tūtū, ʻAe. nākiu. A, ʻo ia. ʻAe. ʻO mea, ʻo tūtū kinikani. A kanaka liʻiliʻi ʻo ia, kāna wahine no Niʻihau. Nui kāna. ʻAnakala, ʻAnakala Hoʻomana kahi ia? E ʻAnakala Hoʻomana. ʻAe. ʻO ia like pū e mea hana meli ʻo ia kahi. Maopopo ana ua i noani lile hele me ia i ka e hele i waho nō ia, ana kana hale meli e. Lawe mai ma laila, hū, ʻono nō i. A hana i ka meli no, no ka poʻe o Niʻihau a i ʻole kūʻai ʻia aku? ʻAʻole no ka poʻe Niʻihau nō. Poʻe Niʻihau kekahi, a kūʻai ʻia kekahi. E. Ka nānahu e. E. Nānahu ka pipi me ka mea, me ka, me ke ʻano he hipa. Hoʻolili ʻia. Hoʻolilo ʻia ka, ka hipa. A kai manaʻo o, o i ke ʻano o, o Bruce mā lawe mai lākou i ka, ka hipa nō i me kahi wahi ʻokoʻa nō, lawe mai i ka ʻāina e hoʻopili ana. Mamake lākou ka ʻokoʻa no ka ulu ʻana nō i ka hipa. E. Ka hipa, no, no ka ʻiʻo a i ʻole no ka huluhulu a i ʻole kūʻai ʻia aku ka hipa holoʻokoʻa? A, ke manaʻo mua hiki, ke manaʻo mua loaʻa ka huluhulu me ka hipa mai, ʻoki ʻia. Hipa, a, aia nō lōʻihi loa hoʻopau ʻia kēlā, ʻaʻole mamake hou ka poʻe i ka mea huluhulu, ʻaʻole maopopo no ke aha lā. Hipa ke manawa mua, ua e ua ka poʻe lawe mai ka hipa. E ka, nā wahi a pau loa kahi mea e hiki iā lākou ke ʻoki nō ia, ʻoki ka huluhulu nō ia. E. A pehea e holo ai ma, ma Niʻihau? Ma ka moku, ma ka uila. Ka no uila World War II landing Mea hapai no ke mea mamua hāʻule i lalo. E pani, nana ʻoe, kumana ʻoe, he ala ka lo e pipi paha i o pili. Ke lau no he i wao a, lawe no ka ukana kahi. Ai, e, e hoʻohana ʻia nō kēlā me halihali i ka holoholona. ʻO ia nō i, i kaua, a so, aia nō ka moku e hele aku ai ma Kauaʻi a me Niʻihau. A ʻo ia mau nō. ʻO ia mau nō. ʻO ia ka, a i kēia wā ʻānō, mau nō. Me ka mea na ka poʻe toa i, i hakela, i hāʻawi e, i ka, ia ka ʻohana Lopikana. Okay. A pehea, loaʻa, loaʻa kaʻa ma, ma ka mokupuni? A he, he, kalaka, he kalaka. Loaʻa, loaʻa, loaʻa. ʻO loa ke manaʻo. O, ʻaʻole, nā, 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 tēia, tēia. I te mina ʻoukou. Oh! Oh, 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 peke hope, tita. Ah, ʻo ia. ʻAe. Ah. He ua ua no me ka ʻAʻole loa ke ʻano kaila Tesla ma ʻao. A te ka Tesla o Niʻihau. Ea, ʻo ia nō. Ana mea hope loa maikaʻi nō. Hiki a te nā wahi a pau. Hali pipi, a ia no ka ta'a e tau ai. Me ta ukana pū, e. E, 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 e. Koe mana, te koe mana. E, kena, kena. E, e. E, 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 e. Maunu, o ia no, kena, o ia no paha kena, e, kalaka e mea e ola nei ma laila. Me ta, me te koe, e, ta kalaka nunui. E kalaka nunui te rā. Nunui no ta hali ani te ohana, te e ka jeep a toi toa. Ta i koe kalaka nunui a ka toena he, he taulio wale no ka toena. Ai. Au, Kena lo tau ao e. Tau ao nei. Wai. Ah, ai, ai, e kono me tana mea, ho tō mea te holoholo nei roko, a te kalaka nui. A o ia no ke kalaka o pia ia ta ukana, a e. ta tohope. Haalere to ana mo to motu, e hoi hoi tauai, a haalere to ana hoi tari ni i, ni i, ni i, i uai. Oh, hiki mai ka hopena o ka kākou hana, ko kākou papahana. Mamake wau e kono hou iā ʻoukou e hoʻi hou mai. ʻAʻole, ʻaʻole lawa kēia manawa e walaʻau ai. Mahalo nui iā ʻoe. Like ʻole. Ha? Mahalo nui iā ʻoe i hele e iā mākou nei nuna kēia. ʻAʻole te pono. Mahalo nui nei iā. ʻAno haʻalulu nō ia. Oh, te koe, te koe, maneʻi, maneʻi, a nānā, nānā. Nā Hōʻike mai, hōʻike mai. Nānā, nānā. Malo pala ke kai, ta hoʻouna ʻana mai. Oh, e, e, kena, kena, kena poe ta kalaka. Ah, Kena, kena kalaka. Mea tahi toge na. Ai, am no tolo. Oh, oh, no vi no tu plala ia u tia ti ia. Malo ni ia ai plala ke kai ia. A te ia no ia. Ka lāhui la kena, loa no nā aio, pahu aio ma laila, a pa maʻana ka ʻohana, a huli hoʻi. A mo ka ka Tesla at kena o ni haua. Tesla. E, kamari. Oh, uh, maʻana nō paha kākou i kēia lā, i ko kākou ʻai kolekole ʻana. Nui kuʻu mahalo iā ʻoukou. ʻAe, ʻae, e ma mahalo iā ʻoukou pākahi no, na, no ka moʻolelo, no nā moʻolelo like ʻole a ʻoukou. ʻIke wau nui nā moʻolelo e koe um, e haʻi mai ai. Akā naʻe, ua, ua pau kēia hola um, iā kākou, akā mamake wau e kono aku i nā kanaka e nānā mai ana e hoʻopihapiha i kēia ana manaʻo. ʻO ia hoʻi, hiki ke komo ma kanaeokana dot net slash survey a i mea e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana. Um, i hiki iā mākou ke hoʻonohonoho kūpono i kēia polokalamu i i māʻona ai i ko ʻoukou um, uh, he aha, ka lua o ka inaina, e, um, hoʻopiha. Ma laila, ma ke ana manaʻo, hiki iā ʻoukou ke um, hōʻike mai i ko ʻoukou manaʻo, a e, inā ʻike ʻoukou i kekahi poʻe hoa kipa manaʻo ʻoukou, e, maikaʻi kēia kanaka e komo ai i kēia polokalamu ʻo ʻAikole. A, kākau ʻoe, o hāʻawi mai iā mākou i nā inoa i hiki iā mākou ke kono aku iā lākou. Inā loaʻa ka leka uila no lākou, ʻoi aku ka maikaʻi. A, hāʻawi mai iā mākou i kekahi ʻikepili i maopopo ia, i ʻike mākou pehea e um, walaʻau ai me lākou. Hiki nō. Um, no laila, ʻo ia ke, kekahi. A uh, mai poina i ka Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻahā, aia ana nā pukana Lei Ānuenue a me Malia Nobrega Oliveira a maikaʻi kāna hana e hoʻolauna aku i nā kanaka like ʻole e hoakaka mai ko lākou mau manaʻo, ko lākou aʻo ʻana, a me ko lākou ʻike. No laila, e nānā mai iā Lei Ānuenue. Um, a no kēia, ʻo Lei Ānuenue e ʻai kole, ʻai kole kākou, um, aia nō i ka Pōʻakolu me ka Pōʻalima uh, me nā hoa kipa. No laila, nui nā hoa kipa like ʻole um, i kono ʻia, no laila, e nānā, e nānā i ka papa manawa, aia nō ma kanaeokana.net slash lei. Um, ma laila, hiki iā ʻoe ke komi i ka pihi a nānā i nā mea e hiki mai ana. A ʻo ka mea ʻē aʻe. Um, ua hoʻopaʻa ʻia kēia mau polokalamu ma Lei Ānuenue me ʻAikole, a ma laila ma kanaeokana dot net slash lei, hiki iā ʻoe ke nānā i nā mea i, i nā mea i hala. Um, no laila, inā makemake ʻoe e haʻi i kou poʻe hoa, kou poʻe ʻohana, e nānā mai o ua miss out ʻia, um, haʻi iā lākou, hiki, hiki mau ke nānā ma kēlā, um, ma kēlā helu. Hiki nō. No laila, manaʻo au, um, ua pau paha kēia wā, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou a pau no ko ʻoukou nānā ʻana mai, a ʻo ka mea hou aʻe, no ʻoukou nā pōmaikaʻi o kēia hopena pule e hiki mai ana. Um, e noho kākou i ka maluhia a me ke aloha a me ka lokomaikaʻi. No laila, ke Akua pū me ʻoukou a pau, aloha aku i ko kākou poʻe hoa kipa, a hui hou. Aloha.